Hidup baru nami ya teh. Hari yang bersejarah hari ini teh. Catat tahun dua teh. Baru. Bahopo teh. Ba, anggo hatana tong ba. Hela doho baru marah. Pos dorohaname di ho baru. Ikut saling dohamu teh. Saling menerima kelebihan dok kelemahan. Itu nomor keluarga. Kalau itu kalian buat pasti tidak berkelahimu. Dang mado dang buah merbadai tak sone. Ah, itulah burjuho itu nomor 52. Burjuho te muse ate hela nomor 52. Malodo hamu maredde hubereng. Bolong muruk kamu salah satu tor maredde hamu stok. Tor taburo. Dang adok paredde permuruk. Dang adok nadare tinggi permuruk ate. Jadi nasalilingo kamu piring masing-masing sonaris satu piring bersama. Jadi kon dengkat dohamu berengon nami buru nami dok hela nami teh. Jadi denggam mahamu hari yang bersejarah hari ini saring menerima kelemahan. Donon nami songon hatana tua-tua. Dakkan yari reng menna pihak di tongan elaman. Daging mudang jadi sirang, todimu masih gonggoman. Giring-giring kosta-kosta, hatop pamu mangiring-giring jala maropopa. Bulungi pakai na tu bulungi hotang. Tu dia hamu hela nami dok baru nami. Tu dia tu si mahamu dapat hotang. Matu tu. Sahat sulu sahat wortian. Pas atau nami manon akaulos nami akaulos nagajak si gajang rabu. Si gajang mama mengurunguna. Saya saham mahita saluta tu panggabean tu parhorakan. Hatau nak keteban. Jadi soni ma dia lakinang opung si Gabriel. Di sonroro kami. Dong atubum naro sa sidipuan. Ima tutudin marlas ni roy ta daerah sadaron. Di nama jalo pas-pas parbugason. Boruta marite na posonay lasrata. Isalan ni. Adong do songon na somal. Di patu-patungwani do. Songon anggaran dasar di kita. Otik sosadia pe. Las maroham inangate. Asang giat satan ada dua memandok. Asan dor halupang mena tugu-tugu ni orbo. Ador hatiti tugu-tugu ni lobu. Nang madain aku mangiring-iring paupu. Satu warni ni satu warnono. Jadi pe pasak majol. Jadi sok soni do di helanami. Do di hoi nang buruate. Takas do di honi. Aka hula-hulamon. Rodo. Dilas ni ronya namanya ni nang. Unang magabe kecewa kami ate. Anggian yan boy. Paruman si Tiroko di jolo di Simatuam. Pos doroan namin nang aka hula-hulam narosa si Dipuan. Anggian yan tarlumo di Simatuamon. Takas ni boto boru pasaribu judo. Simatuamon, boru nami juga deh. Unang gabi kecewa ibanan deh nang dah. Alai pos dorak gue nang. Anggian yan tu jolan nyaron. Lam tu sehat na Simatuami deh. Jadi di sini nang dotoela. Di aroro nami di son. Dibuat kami do ulus nagajang sitor perambu. Pita-pita panggilan nami don. Tua mata martua deh beta. Anggiannya tutu dia muna dua. Gajang barita gabe, gajang barita horas, tupahonnya mata martua de bata. Anggiat sa tatan ya tua mandok, asa tu lak-lak tu si koridor purbatua. Tu buan anak mamu tuan boru, dongan muna mai satu na saur matua. Saat ni solu satu artian, pasat tamen nonulis tuamu, saat memperorasan, saat manang tupang gabean. Mauli tema di tuhata, mauli tema di hitan lamar donga sahuta. Dihamu na boru nami, songonia ka hamu amang boru nami na marti dodohon nang pahopu. Di goko jojo mu na opung na boru rodo hami marhite-hite na majalo pasu-pasu parsaripion pahopu nami. Anggia matutu. Di pasu-pasu Tuhan. Ima anak kota, ano pe madok pahupaw hapesan hula-hula. Baruta.
Angge matutu mata ada songon dia mar, turu songon dala tupahan ni amata na martua de bata. Horas mahamu na boru amang boru hamu nasa pangarongan hor samin amar nongo sahuta. Dison alado al di paborhat estepta do hami di pesta perkawinan ni anak kota pasahama amang. Hatani ulos si Son. Nung asahat ada naguk na dibayan ni ima raja ni mang boruta sa manauli sa matupanggabian. Horas mahamuna horas sami salu nahita na marungas sa utala marhula boru amang boru. Jadi sada marota si Boruto bay mate asa songon na goyang ate. Dia mo permusing kami. Baik kamu majo si Boruto bay. Gadis